Saya Nabila Maliki Mawadani dengan NPM 213101046. Saya Rima Farajila dengan NPM 213101053. Saya Azim Sabdi dengan NPM 213101035. Saya Laura dengan NPM 213101048. Saya Dr. Firmana dengan NPM 213101037. Dan saya Sarah Dewi Agustin dengan NPM 213101036. Kami akan praktekkan cara pengoperasian mesin fotokopi. Silakan menyaksikan. Ini merupakan salah satu peralatan kantor, yaitu mesin fotokopi yang gunanya dapat menciptakan salinan dengan media kertas dari berbagai media seperti dokumen, buku, hingga foto. Untuk menyalakan mesin fotokopi, tekan tombol power yang terletak di samping mesin fotokopi. Pengenalan pada layout kontrol pada mesin fotokopi ini terdapat tombol copy, tombol ID card copy, scan, dan fax. Pada sisi sebelahnya terdapat tombol light atau darken yang digunakan untuk menggelapkan atau menerangkan tinta hasil fotokopi. Kemudian ada tombol original type untuk menentukan originalnya foto atau kertas biasa. Two-sided dan adalah tombol untuk kita melakukan fotokopi bolak-balik. Kemudian tombol collate atau resolution untuk urutan kertas yang keluar apakah dari depan atau dari belakang, dan page per slide. Pada sisi sebelahnya terdapat tombol power saver, ada tombol start, kemudian ada panel tombol yang digunakan untuk memasukkan jumlah lembar dokumen yang akan digandakan. Kemudian ada tombol job status, ada tombol back, tombol login untuk memasukkan password atau user login untuk masuk ke mesin fotokopi ini. Bisa juga kita masukkan email ke dalam mesin fotokopi dengan tombol address book. Cara penggunaannya yang pertama, buka atau tarik bagian bawah mesin yang terdapat angka 1. Kemudian masukkan kertas, setelah itu rapatkan garis kertas sesuai ukuran dan tutup kembali. Setelah itu masukkan kertas ke dalam mesin fotokopi dan rapatkan bagian atas atau kop surat ke sebelah kanan. Kemudian tekan tombol 1 atau beberapa sesuai dengan jumlah dokumen yang ingin digandakan. Setelah itu tekan start. Tunggu beberapa detik, kemudian dokumen siap untuk difotokopi.